Миранда, излеилыскааз ала, бара арахь амҩахыҵра даара бзиара ббеит. Ааи, Наур, сара сгәабзиара сацклаԥшуеит. Сара быкапан иагбырхоз џьысшьеит. Мап, Наур, сыкапан иагсырхаӡом, уимоу, ахаан диетакгьы ҟасымҵац. Миранда, ибдыруандаз шаҟаҩык акрызымфо рыкапан иагдырхарц азыҳәан. Иашоу уи, мамзаргьы ииашаму, иахьатәи адырраҭараҿы ҳазааҭгылар сҭахуп, бышԥахәаԥшуа? Ус анакәха, ҳалагап ҳдырраҭара. Ҳалагап. Акрымфара. Ҳакәша-мыкәша иҟоу ауаа рҟынтә лассы-ласс иҳаҳауеит аҭыԥҳацәа ари аметод ала рыкапан шагдырхо. Аха иҟоуп ауаа рцәеижь ашьақәыргыларазы зыкрыфара зырмаҷуа. Зыкапан иагзырхогьы, зцәеижь иацклаԥшуагьы, 24 сааҭ рыҩныҵҟаҿы аҵа акрымфаргьы ргәабзиара иазеицәахаӡом. Аха иҟоуп ҩымчыбжьа инареиҳаны акрызымфо, урҭ ииашоу адиета иақәныҟәозар, ԥырхага роуӡом. Урҭ зырманшәало аҳақьымцәа ҳтәылаҿы ирацәаҩуп. Иахьа дара ҳрыҿцәажәоит, еилҳаргоит акрымфара ихәарҭоу, ишәарҭоу. Аелита Шьакаиа аҵыхәтәантәи ԥшьышықәса Лабквест аклиникаҿы аус луеит. Аԥхьа аҵареи аусуреи еилалыгӡон Москва. Далгеит Пирогов ихьӡ зху аҩбатәи ауниверситет. Иахьагьы лара лдыррақәа ирыцылҵоит, жәларбжьаратәи аинститут аҿы аҵара лҵоит. Гастроэнтерологуп, дегь-диетологуп. Аэлита, а с какими именно осложнениями после голодания к вам обращаются? Чаще всего они обращаются всё-таки уже с каким-то осложнением от голодания. Но вообще сразу могу сказать, я не против голодания, когда это, скажем так, вы правильно это делаете, вы подготавливаете, когда у вас нет противопоказаний и так далее, то есть когда всё учтено. Но чаще всего обращаются, делают неправильно и приходят уже с последствиями. Например? Эрозии, язвы, какие-то другие обострения, связанные с желудочно-кишечным трактом, обострение желчнокаменных болезней, да, то есть как бы с желчным пузырём, не самостоятельно. То есть в голод надо правильно входить, и из голода надо правильно выходить. Опять-таки, голодание бывает разное. Бывает сухое голодание, когда люди абсолютно ничего не кушают и не пьют. Бывает голодание на воде, то есть когда вы не кушаете, но вы можете там пить воду или какие-то травяные чаи, да. Важна цель, для чего вы делаете. Многие делают это там для каких-то эмоциональных, там для осознанности какой-то и так далее. Кто-то делает это с целью похудеть. Люди почему-то думают, что вот если они перестанут есть, они то 100% похудеют. Да, не всегда это работает. Не всегда это работает. Они очень часто просто, скажем так, нарушают свой обмен веществ, и это приводит к проблемам. То есть уменьшается основной обмен, и потом даже при небольшом употреблении небольшого количества пищи они начинают поправляться. Поэтому, то есть, как бы очень важно чётко понимать, кто это делает, с какой целью это делает, как это делает, подготовленный, не подготовленный. То есть там очень много нюансов. Аелита дырзааҭгылеит адиетақәа ирхылҿиаауа еиуеиԥшым ачымазарақәа. Анорексия довольно часто встречается, и в последнее время, правда, её стало больше, то ли обращаться просто стали больше, да, как-то люди, да, у нас вообще немножко стигма в плане, ну, вообще анорексия — это психотерапевты, да, то есть это их проблема в первую очередь, то есть корень проблемы — это вот то, что у нас в голове, да, то есть как бы я, когда работала в Москве, я 3 года занималась вплотную этими пациентами, у нас было целое исследование на эту тему, мы 3 года вели этих девочек. Парням в этом смысле повезло больше, у них реже встречается анорексия, но у нас было два молодых человека тоже. Это всегда проблема, в первую очередь, психотерапевта. То есть анорексия — это, в принципе, когда человек голодает, она возникает, когда ты решил, что у тебя избыточный вес. Обычно это бывает у девочек в переходном возрасте, то есть это такой вот пубертатный период, с 12 иногда даже лет начинается, 13-14. Там им кто-то может сказать, там: «Ой, да, там, ты толстая», да, вот просто случайно. Иногда это бывает, родители невзначай могут сказать, близкие друзья, там, неважно, да. Всё, у них это откладывается в голове, и они начинают на этом фоне, ну, как бы об этом думать, думать, думать. Им кажется, что они действительно, хотя реально, может быть, проблемы с весом нет. У нас были пациенты, допустим, у меня, которые там за весь день она могла съесть только половину зелёного яблока. Вот, допустим, человек, у него анорексия, Да. Ну, от того, что он долго не ест, он может упасть в обморок или какие-то другие могут быть, да, проблемы, человек ходить не может. А даже находясь вот в таком состоянии, у них не возникает мысли покушать, немного набраться сил? Когда девочка весит 22 килограмма, она даже встать с кровати не может без помощи, то есть она элементарно не может поднять ноги, потому что у нее нет мышечного каркаса никакого. Она все равно думает, что она толстая. А потом это переходит в булимию. То есть это вот следующий этап, скажем так, когда это переходит в булимию, когда они начинают кушать очень много, и потом они идут и вырывают, да, очищают свой организм. И это приводит уже к проблемам гастроэнтерологическим, эрозии в пищеводе, в желудке, то есть это вся кислота, которая выходит, да, как бы из желудка, она разъедает слизистую пищевода. Потом они переходят в тот этап, когда они, даже если не вызывают рвоту, у них это самопроизвольно происходит уже. Скажите, Аэлита, а есть такие, которые у вас, они обследуются, и вот пока они у вас, они проходят вот этот курс диеты, да, и у них никаких эффектов нет, а, допустим, уже прошло полгода, может быть, или там еще несколько месяцев. Есть такие? То есть они, даже если они пришли ко мне с тем, что вот они себя резко ограничивали в еде и никакого эффекта не было, они все-таки, придя ко мне, они начинают кушать, и у них есть эффект. То есть, как бы это ни парадоксально звучало, иногда для того, чтобы скинуть лишние килограммы, нужно есть. Просто знать, что, сколько, во сколько, да, то есть как бы вот, очень много «но». Аҵыхәтәантәи сызҵаара: иҟаиҵар акәу ауаҩы ихала акрыфара мап ацәикырц иҭаххар? Исоуеит абри аҩыза аҭак. Первое, не делать этого самостоятельно. И все на этом закончили. Да. Вот это самое основное, потому что, несмотря на то, что причина набора веса — это всегда избыток калорий, то есть когда мы получаем больше, чем мы тратим, но мы все разные, да, мы все индивидуальные, у нас у всех свои какие-то особенности в организме, да, там, и обмен веществ, и там еще что-то, то есть, поэтому это должен быть индивидуальный подход. Кому-то можно, ну, грубо говоря, там, одни продукты, другому эти продукты нельзя. У всех избыточный вес приводит к каким-то разным патологиям. Хьырсина Гәлиаԥҳа далгеит Ростовтәи аҳәынҭқарратә медицинатә институт. 2007 шықәса раахыс аус луеит ареспубликатә хәышәтәырҭаҿ агастроентеролог изанааҭ ала. Хьырсина, бышьыжь шԥалаго бара? Амш анбзиоу, аԥшаҳәахьы саауеит, аҳауа цқьыфаны, нас аусура сцоит. Шаҟа рзы бгылоу ашьыжьымҭан? Асааҭ 6 рзы сгылоит есышьыжьымҭан. Аспорт ахь бныҟәома? Аспортзал ахь мчыбжьык ҩынтә сцоит. Бзиа избоит аспорт. Уи бара ибыгбархарц акәу, мамзаргьы уи бгәабзиара иазеиӷьуп ҳәа бныҟәо? Уи агәабзиара бзиоуп азыҳәан сцоит сара, исыгзархеит ҳәа акәӡам. Аамҭа умазар, хынтәгьы ԥшьынтәгьы ҟалоит уцалар, аха аамҭа змам ҩынтә уцаргьы мчыбжьык уи даараӡа агәабзиара азы ибзиоуп. Иара аспорт аныҟәара зегьы ирылшома? Аспорт ахь уцаанӡа аҳақьым уидҵаалароума, ишԥаҟоу убри? Аҳақьым, ус, ачымазарақәа, уныхәҷу аахижьҭеи иумамзар, ачымазарақәа уцаргьы ҟалоит аҳақьым ида. Аха угәабзиара акалашәа убозар, ухәыблахаҵ гьежьуа, умчқәа цо, ухы убозар, ус ибзиаӡам аҳақьым уҽмырбаӡакәа аспортзал ахь ацара. Адиетақәа ирхыԥхьаӡалоуп абжьазаратә млашьра. Уи угәабзиара иазеиӷьымзар иазеицәам. Абжьазаратә млашьра иахьатәи аамҭазы даараӡа иактуалуп. Уи иаҵанакуеит 12 сааҭ, еиҳарак ахархәара злоу ҳәа иԥхьаӡоуп, 12 сааҭ акрымфара, асааҭк акрыфара, 12 сааҭ афатә мап зынӡа иацукуеит, асааҭк афатә акрыфара азин умоуп. Ауаҩы изеиӷьымзар изеицәаӡам. Избанзар, ауаҩы игәабзиара изы ибзиоуп ицәеи-ижьи ласхоит, уахынла ибзианы дыцәоит, ашьақарҭ чымазара, егьырҭ ачымазарақәагьы ихәы ицәазы ихьчоит. Ауаҩы игәабзиара азыҳәагьы ибзиоуп, егьигнархоит, убри азы сара исыԥхьаӡоит уи даараӡа ибзиоуп иаԥсыҟаиҵалар. Интернет уҭаланы диета ҟауҵар ҟалома? Ухала интернет уҭаланы ухала иҟауҵар имариоу ҟалоит, аха зынӡа ицәгьоу акрымфара, амлашьра, убри сара сақәшаҳаҭӡам ауаҩы иҟаиҵар, да, угәы иҭазар амлашьра, ауаҩы зегьы ирнаалаӡом убри аҟаҵара. Убри азы аҳақьым иҿы уцаны азин имоухроуп, иҟало, иҟамло, агәабзиара изеицәамхаразы. Убри азы ииашоуп иҟауҵар, ииашоуп аҳақьым иҿы азин амхра. Ҳзыҿцәажәоз аҳақьымцәа зегь реиԥш аендокринолог Хамида Ҷыкьырԥҳагьы иҳалҭеит аԥшьгарақәа. Адиета мацара азхома иугәоурхарц уҭахызар? Адиета мацара лызхаӡом, избанзар уи иашоуп, уигьы угнархоит, аха иацырхра агӡаны иаҭахуп аспорт, аспорт алоугалароуп, нас уара еиҭахгьы угәабзиара ианаало аспорт, иаҳҳәап, уажәы гәаганахьала ачымазара змоу, мамзаргьы нагрузка ирацәаны иазҭара алзмыршо рҿы, урҭ еиҳа нас аныҟәара, иаҳҳәап, есымша иаҳҳәо убриоуп, аныҟәара ҽнак 30 минуҭ, сааҭк рыҩныҵҟала, аҽы ашьыжь аума, хәылбыҽхан аума, аамҭа алхны шьапыла аныҟәара. Џьамбул Жорданиа, актиор, арежиссиор, ачгара дыҵалоижьҭеи абар 10 шықәса ҵуеит. Иара иажәақәа рыла, ачгара иҵало доуҳала дазыхиазароуп. Џьамбул, раԥхьатәи амшқәа ачгара ианыҵало ухы шԥаубо, уцәыуадаҩума? Аԥхьаӡа ианаҟасҵоз, уадаҩрас иҟаз акы заҵәык акәын, џьара уахьнеиуа, акәац лых, ма ахш лых, егьи анудыргало, уԥхашьаны мап узцәкӡом. Ауаа ргәы рсырхьыр ҳәа сшәон, избанзар, нас ани имфеит, ани имфеит ҳәа убас исзырҳәар ҳәа сшәон, нас даргьы иҟәнысшьыр сҭахӡамызт. Шьцылароуп. Нас акәац лыхда, ахш лыхда, аԥсыӡ, зҳәаз еиԥш, умфар, иамуазшәа збон, аха икәаԥӡа иауеит акымзар акы. Уи ада егьи зегьы, иуҭаху зегьы уфа, ҟәыда, бысҭа, арҵәы, зҳәаз еиԥш, ара аԥсуа, иара аԥсуа чыс, акәац алоумҵар, зегьы-зегьы иара апост иадкылоу ачысуп аҟынтәи акымзар акы иззыцәгьаӡамызт. Нас ача уфар ҟалоит, агречка ыҟоуп, егьи ари сыҟоуп, зҳәаз еиԥш, иуфаша рацәоуп, ахш лых умфеит ҳәа мызкы азыҳәан акгьы ихьӡом аӡәгьы. Насгьы иара ачгара ахала ус уҵалеит ҳәа иара ҵакы амаӡам. Адоуҳатә хазына, адоуҳатә аганахьала, адоуҳа аганахьала. Избанзар, иара иацымзар иахәҭоу ашәҟәы аԥхьарақәа, иара иацымзар ауахәамахь амнеира, анеира ацымзар убри ҵакы амаӡам ачгара. Избанзар, абри мҽыша цыԥхьаӡа унеироуп, ацаԥшаӡа, заҟа узнеиуа иаҳагьы еиӷьуп. Еиҳарак абри адоуҳатә алитература уаԥхьалар, иара иазку аҵакы иахьааз, иахьцаз ауаҩы иҩныҵҟа абри ихшыҩ, ишԥасҳәари, аҭыԥ ахь анагара маҷк абри аилаҭырра атәы, нас асуета ҳәа ззырҳәо, убри маҷк унаханы, убри еиҳарак убри уазхәыцлароуп. Убри ауп изызку ачгара, иара иугәаланаршәаларц азыҳәан ауп. Ауаҩы маҷк акы данахан, убри ҟасҵаӡом ҳәа ахьиҳәо, убри сфаӡом ҳәа ахьиҳәо, иара игәабзиарагьы иазеиӷьуп, ҳәарада, аха убри ҟасҵар, нас сбзиахоит, нас сҟәышхоит, ма доуҳала сдухоит ҳәа уи акгьы аанагаӡом. Иара агәабзиара иазеиӷьума? Ҳәарада, амшаԥаҽны азин анҳарҭо акәтаӷьгьы уфар ҟалоит, акәтаӷьгьы уфар ҟалаӡом, нас усоуп ачгара аҟны ишыҟоу. Акәтаӷь уфоит, ашьжьымҭан нас ачашәқәа уфоит, сҳәаз еиԥш, егьи, нас хәыҷы-хәыҷла акәацгьы уфар ҟалоит, акымзаракгьы сара уадаҩрак сызцәырнагеит ҳәа са исгәалашәаӡом уи азы. Иаразнак сҽалажьны убри ажәа-жәжәаҳәа афара салагаӡом, хәыҷы-хәыҷла салагоит, ҳәарада, уи нас ауаҩы акрыфара ирацәаны есқьынгьы иԥырхагоуп, уи ачгара ашьҭахьгьы мацара акәӡам. Ауаҩы игнархаӡом ачгара. Уигәыӷхарц уҭахызар, уи иаҳагьы узеицәахар ҟалоит. Агырхара уҭахызар, аспорт уҽазукроуп, иара аџьгара аамҭа азыҳәан иҟаумҵар иаҳагьы еиӷьуп. Сара фон ҟасҵоит уахәама аҟны, убраҟа ирҳәо сазыӡырҩуеит, ашәак рыцысҳәоит, егьиуеит, убраҟа ашәҟәы иахәҭоу ашәҟәқәак срыԥхьоит. Убри заҵәык схы зызкуеит еиҳарак, сҽагсмырхар еиҳа бзиа избоит. Абри ауп еиҳарак изызку аџьгара, ауахәамахь еиҳагьы анеира, еиҳагьы адоуҳатә адырра ацҵара. Аԥснытәи амсылманцәа иарбан ԥкрақәоу ирымоу, насгьы акрымфара злымшо иҟарҵар акәу атәы ҳзеиҭеиҳәарц ҳаиҿцәажәеит Аԥсны амуфти аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Абдураҳман Џьугелиа. Абдураҳман, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын абри аурычра аамҭа азыҳәан иҟоума ауааԥсыра изылымшо, иаҳҳәап, акрымфара иззымчҳауа, иҟалахьоума убри аҩыза? Нас ари ҳазшаз аԥҟарақәа анҳаиҭо, ари ауаҩы зегь раҵкьыс ауаҩы бзиа дбаны дишеит. Егьи иишаз зегьы ауаҩы ихы иаирхәаразоуп. Ари аԥҟарақәагьы иҳаиҭо, уигьы ԥышәарас иаҳхәарҭоуп ҳәа иаҳзааишьҭуп аныҟәгараҟны. Ари аурычра анааиуа ауаҩы згәабзиара уамак иҽеим, аԥхьаӡа, хымԥада, аҳақьым иахь ихы рханы днеиуеит, абас, абас иԥырхагоу, иԥырхагаму аҳақьым иҟны еиликаауеит. Аҳақьым мап икызар, угәабзиара изеицәоуп. Укрымфар иҳәар, даангылароуп. Крымфаӡакәан угәабзиара изеицәахозар, нас убри урурычра иаҳа иузгәнаҳахуеит, уара узыҳәаны угәабзиара изеицәаны иҟоуҵозар. Убри азыҳәан, хымԥада, аԥхьаӡа ари аҳақьым изҵаароуп. Адырра змоу агәабзиараҟны аҳақьымцәа урызҵааны азин урҭозар, уныҟәоит. Агьырахь згәабзиоу зегьы урҭ урычоуп. Иаҳҳәап, аурычра ушыҵоу угәы ҽеимхар, уурычра аанукылоит. Ус иҟалоит. Ус иҟалоит, ишԥаҟамло. Нас ма ихурҭәаауеит, гәабзиарала изымурычо, иаҳҳәап. Уи ҽнак рыцҳак криҿеиҵоит. Убри ала иурычра хирҭәаауеит иара, дурычит ҳәа дыԥхьаӡахоит, ҽнак есыҽны, ааи, аӡәы, амла иаку уаҩык изку убри криҿоуҵоит. Иара убри аамҭа азыҳәан уажәы асааҭ 3-и 4-и рҟынӡа ашьыжь круфароуп, усуми? Нас 7 рышьҭахь круфар ҟалоит. Иалхны акрыҟоума иуфар иҟало, иҟамлои? Мамоу, ҳазшаз ачыс ауаҩы дақәиҭит. Амни иҳараму ҳәа иԥхьаӡо акәымзар, абри иҳалалым рҳәоит. Убри иҳалалу зегьы ауаҩы дақәиҭуп. Доусы иара ишинаало еиԥш, доусы иара ииҭаху ус. Егьыс традициала иуҳәозар, абри амра анылҭашәо, аԥсуаа аҿаартра аамҭа ааиуеит рҳәоит. Убасҟан афиникала уналагар, иаҳа ибзиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Нас убри аԥааимбар иныҟәигоз традициоуп, убри азыҳәан нас ҳаргьы убри аҳаҭыр азыҳәаны, пату ақәҵаразы. Вот, убри изылшо финикла. Егьыс аӡыла иҟалоит, иумоу чыс, изакәызаалак чыс иумоу ала уналагар ҟалоит. Иҟалахьоума иара убри аурычра ашьҭахь аӡәы игәабзиара уашәшәырны, шәара ишәаҳахьоума убыс акыр? Сара абыржә, иаҳҳәап, исмаҳаӡыцт. Сара схазы иуасҳәо. Сара ачымазара бааԥсы иӷәӷәаны исхызгахьеит. Абыржәы ԥшьышықәса сурычӡомызт. Агәхьааган сыҟан иара цәгьала, аҳақьымцәа ируӡомызт. Сынтәа уналага аурычра, ухы уахәаԥш, иуҵанаҳәо убап ҳәа. Сналаган, ҳазшаз имчала сурычоуп. Абыржәы џьара исԥырхагоушәа збозар, ма иуҳәан еиԥш сымчқәа цаны, ма сыблахаҵ гьежьуа иалагама, егьима, ус акы иалагозар, аанкылара азин сымоуп. Аха сара издыруа рахь ус исмаҳаӡыцт. Агәабзиара, аԥхьаӡа иргыланы агәабзиароуп, уаҩы игәабзиара. Лабквест имҩаԥнагоит еиуеиԥшым алабораториатә диагностикақәа. Шәара уахь шәымҩахыҵуазар, ишәоуеит алшара 25% ахә иагырханы алабораториатә диагностика аҟаҵара. Уахь раԥхьатәи шәымҩахыҵра ашьҭахь 5%-к ахә агырхара атәы зҳәо акарта ашәоура азыҳәан шәнапы аҵажәироуп ашәҟәы. Анаҩс, уи 25% рҟынӡа ихалар алшоит. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс мыцхәы ацәеижь ркымызт, рыбаҩ рцәыласын. Еснагь азҿлымҳара арҭон рхы иадырхәоз афатә-ажәтә. Иахьа уахьнеилакгьы иудыргалоит еиуеиԥшым ачысхкқәа. Згәабзиара иацклаԥшуа зегьы ишәзеиӷьаҳшьоит ачҳара, аманшәалара. Зҭеиҭыԥш иацклаԥшуа шәакәзар, ишәгәаласыршәоит зегь раԥхьаӡа ишгылоу агәабзиара. Шәгәы бзиаз!